Kalau bukan dari petunjukmu. Ah, ta' lè dhâddhi orkes, Man. Hahaha, he, kok. Arapa, Lè'? Mayu. Delero yak yak keberiyai. Kisis. Coba sekali lagi ya, Kiai. Ampon. Enga' tang binè kakè, Lè'. Ampon ngoca' coba sekali lagi. Aku tuh bisanya cuma satu kali, tahu. Loh, nyanyi India maksudnya. Dasar perempuan. Mintanya pasti dua kali. Kemarin yang lalu Kiai Holil nèka ghi' sakè', songkan. Pon ghulâ atanya, "Dâ' remma sè kalè penggung ma' sakè'?" "Ampon, Kè, insyaallah bârâs, Yai." Bâdâ ka'emma, ghulâ nyapo dâ' nèka. "Bhunten, Kè, abdhi ta' neng marsakè', karna mon neng marsakè' sobung sè onèng ka rumah sakit. Dhâddhi ghulâ pagghun neng è compo', malè bânnya' rèng namoy ka'dinto, Ibu." Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè bhâkal molang ajunan Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, sè insyaallah è kasempatan mangkèn beliau bâdâ è parjhâlânan menuju tempat ka'dinto. Ajunan sè molja Kiai Qadhi, ajunan Kiai Salim, ajunan Kiai Sadi atau Abah Haji Samsul, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, kepala desa Kalipanggung. Kalipenggung, ngghi. Beserta aparatur dhisaèpon, juga secara istimewa Insinyur Ibu Hajjah Indah Amperawati, M.Si., yang beliau juga hadir di tengah-tengah kita, Ibu Bupati Lumajang, bân sadhâjâ al-umara dan seluruh tokoh masyarakat, jhughân segenap jajaran takmir dari Masjid Al-Khairat, dan juga segenap jajaran remaja Masjid Al-Khairat, bân sadhâjâ jemaah Masjid Al-Khairat sè hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir bân èkasokanè apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Moghâ mandhâr ajunan sadhâjâ sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Amin. Èparèngè lanjhâng omor sè barokah. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi sabâb sadhâjâ sè hadir è kasempatan lagghu mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn Masjid Al-Khairat, Dusun Timur Jurang, ka'dinto ampon direnovasi, terlaksana secara sempurna, masjiddhâ ampon rajâ. Yang menjadi pertanyaan, kaulâ bân ajunan siap napa bhunten untuk ngarammèyaghi, ngodhi'aghi masjid kalabân ibadah? Èngghi, mon karo adhâbu makè kaulâ siap. Mon siap, siap. Apa napa sebab? Dalam kitab Riyadhus Shalihin nèka bâdâ sala sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Salah satu tandanya kiamat, kiamat itu tidak akan terjadi hatta yatabahan nas fil masajid. Sampè' manossa nèka para rabu jhung-ngejjhungan, jhung-jâ'-rajâ'ân, jhung-theng-ghântengan abângon masjid. Bu, dhâddhi masjid èpaghântheng sala? Enten, tandhâna kiamat bânnè masjid sè ghântheng, tapè masjid sè rajâ orèngnga tadâ'. Dhâddhi, apa paghântheng masjid, yâ, torè? Paghântheng. Ma'lè, mon parlo bherri' AC, ma'lè orèng sè abhâjângnga ma'lè abit. Nèka mon èbherri' AC, insyaallah bânnya' sè tèdung è dâlem nèka. Dhâddhi bânnè adzikkèr cekka' sanèka, bânnè adzikkèran, ngèdhâ. Yâ torè paghântheng masjid, yâ torè paperna. Ma'lè orèng ka'dinto, pa, è masjid ka'dinto ta' aghâr sè molèya. Mon parlo parèngè kulkas, pabrik bacaan, boleh mengambil dan boleh memasang, insyaallah karo ngala' kabbhi adâ' sè aberri'. Rata-rata kan sanèka. Lah, salah satu tandanya kiamat, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Kiamat itu nanti akan terjadi kalau di suatu tempat, kalau di suatu zaman, manossa nèka jhung-jâ'-rajâ'ân, jhung-theng-ghântengan, mon aghâbâyâ masjid addhuwân bân masjid sèttonga, yang didahulukan adalah kuantitas, sementara sè aberjamaah Isya kapètto'. Sobbhu kaduwâ. Tapè mon è kanto, bu, jhâ' mangkèn, bu, sè hadir rammè nga' nèka. Insyaallah nèka mon Jum'atan rammè. Ta' ènggi, Ka'? Iyâ, tao sattona. Sè penting la Jum'addhâ rammè ghâllu. Pramèla ka'dinto, maka kita bersyukur kepada Allah. Masjiddhâ la ghântheng nga' nèka, masjiddhâ la perna. Torè pènta ka Allah, torè so'on ka Allah. Samoghâ'â pernana masjid abhârengnga kalabân semangatta masyarakat, sehingga masyarakat ka'dinto bisa imaratul masjid, abângon masjid. Abângon masjid nèka ca'èpon ulama, bânnè coma bangunannya, tetapi ada al-imaratu hissan. Masjiddhâ ampon dhâddhi, èkennengngè ibadah, kennengngè ngajhi, kennengngè dzikir, kennengngè i'tikaf, sehingga orèng-orèng sè wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, orèng-orèng sè atèna aghântong ka masjid, molè dhâri dhuhur, aghâr sè abâliyâ asar polè, molè asar, aghâr sè abâliyâ maghrib polè. Insyaallah ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè èjamin salamet maso' ka sowarghâ, moghâ teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu, masjid nèka ta' padâ bi' tempat laèn, Ka'. Kautamaan masjid, mangkana masjid nèka èkoca' dâlemma Allah. Apa-napa mè' èkabâlâ dâlemma Allah, para rabu? Masjid ka'dinto sakèng dhâri moljâna sampè' èkabâlâ dâlemma Ghustè Allah. Sampè' neng Al-Qur'an, Allah adhâbu, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Inna awwala baitin, saongghuna pertamana roma. Roma napa nèka? Ai Baitillah, teggessa romana Ghustè. Lalladzi bi Bakkah. Rumah Allah pertama kali yang dibangun itu yang ada di Bakkah. Bakkah nèka Mekkah, Mekkah nèka asalla baka. Baka nèka artèna nangès. Anapa ca'èpon ulama Mekkah nèka mè' diawali dengan baka, mè' èkabâlâ baka? Orèng nèka mon dâpa' ka Mekkah, pas nèngalè Ka'bah, adâ' sè ta' nangès, ayu. Lerres, lerres. Sèra saos dâpa' ka Mekkah nèka pastè nangès para rabu. Bu-ibu nèka coba ampèyan entar ka Mekkah, pas nèngalè Ka'bah ghu ta' nangès. Arapa? Karè otangnga sè mangkat. Bânnè khoso'. Sakèng dâri khoso', napa-napa polè pas solat tarawih yang menjadi imam Syekh Abdurrahman Sudes. "Nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudh dhalimina illa khasara." Makmum sè è budi sè ngartè ka ma'nana ayat, wah, Messer, nangès. Dâri Yaman, nangès. Dâri Syria, nangès. Maroko, nangès. Tèmor Jurang, nangès. Kajâ, molaè di masjid tanya ghi, "Kakè nangès ghellâ'?" "Iyâ." "Ngartè?" "Soko èdâ' rèng celleng." Nah, sè penting la nangès la, masalah kèng kènè' ngèdâ' kèng talèmpèt la ta' ngurus. Jadi, rumah Allah pertama kali yang dibangun itu lalladzi bi Bakkah. Bekkah yang sekarang menjadi Mekkah. Du'aaghina dhâr dâpa'a kabbhi. Buh, santa' amina, bâdâ pèssèna. Ta' ngurus pèssè, sè penting amin ghâllu, ngghi. Dâpa' ka Mekkah nèka para rabu ta' kodhu andi' pèssèna pacang takdir. Betul? Bâdâ orèng nèka mon kadhung bi' Allah takdir dâpa'a ka Jeddah, ka Mekkah nèka. Makè ta' andi' pèssè, bân minggu dâpa'. Pramugari. Alako pesawat, entar tok. Kèng ta'. La pacang takdir mandhâr dâpa'a kabbhi. Mangkana ajunan mon adu'a, pabânnya' du'a nèka nè. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah. Nèka baca, pèssèna long-polong. Bâ, makè yassir lana mon pèssèna èkabelli emmas kabbhi. Wah, iko. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna awwala baitin, pertama kali rumah Allah yang dibangun. Sakèng dâri moljâna masjid, rumah Allah pertama yang dibangun, lalladzi bi Bakkah. Rumah Allah yang ada di Mekkah. Masjidil Haram, itu masjid, itu rumah Allah pertama kali yang dibangun. Menyusul masjid-masjid sè laèn, sadhâjâ masjid nèka èkabâlâ romana Allah para rabu. Apa-napa masjid nèka mè' èkabâlâ romana Allah? Terrossaghi nèngghi. Ada satu kitab, nama kitabnya arapa mè' èyaterrè gelas malolo dâ' essèna kok. Jhâ' ghellâ' nè'-kènè', oh, pentong sakalè. Mabbi na'-kana' ko' nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Tèngghu makè nè'-kènè' mon abulu towa, Cong, jhâ' bângè. Iyâ, iyâ. Wah. Iyâ, no madâ' remma rèya. Motor sakalangkong. Jhâ' kala' sandal ghulâ kaya. Oh, kèngèng parapa'aghi. Teman-teman mangghi bâdâ ngacara mè' karombung na'-kana' kènè'. Iyâ ghulâ rèya. Tapi na'-kana' iyâ jhughâ kennalan nyangghu sakanca'an ngarang. Engko' makè nè'-kènè' rajâ, Cong. Bâh, hai, hui, hai, hui. Ta' parcajâ kakè. Mayu. Lah, enggak, maksudnya kita lanjut pengajian, dâ' iyâ, ya. Mulai, mulai. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna awwala baiti wudi'a linnas. Apa mè' bhâghuna ghellâ' ghi, yu? Sè èbâjângaghi kakè apa bhâ ghellâ'? Ih, sebel deh. Inna awwala baitin, sesungguhnya rumah Allah pertama kali. Wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah, yaitu adalah rumah Allah yang dibangun di Makkah, Masjidil Haram. Itu adalah rumah Allah yang pertama kali dibangun di muka bumi. Bânnè coma Makkatal Mukarramah, bânnè coma Madinatal Munawwarah, sadhâjâ masjid sè bâdâ è bhumè ka'dinto romana Ghustè. Loh, ma' èkabâlâ romana Allah masjid nèka. Hadirin, ada satu kitab, nama kitabnya Is'afu Ahlil Iman. Dalam kitab Is'afu Ahlil Iman nèka ada satu pendapat dari Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Mon bâdâ bhârâng nèka èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, mon bâdâ bhârâng èakowaghi dâ' Allah, nèka nonjhu'aghi bhârâng sè èakowaghi dâ' Ghustè Allah nèka bhârâng sè cè' moljâna." Artèna dâ' remma, mon masjid nèka èkabâlâ romana Allah, Nèka bânnè Allah parlo roma, bhunten. Mè' kabâlâ romana Allah. Sakèng dhâri moljâna masjid, sampè' masjid nèka èakowaghi dâ' Ghustè. Sanèka maksodda. Dhâddhi, mon masjid nèka èkabâlâ romana Allah, nèka bânnè nonjhu'aghi bahwa Allah nèka andi' roma. Bhunten, Allah nèka ta' bhuto ka roma, kan? Kaulâ bân ajunan lambâ' sè sakola. Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat. Nah, kor la apal maghi iradah dhâddhâ lo, Bapak, yu. Tèmbhâng ta' apal sakalè. Lah, wujud itu mukhalafatu lil hawadisi, Allah yang wujud, mukhalafatu lil hawadisi, tidak sama dengan yang lain. Sè laèn parlo tempat, Allah ta' parlo tempat, para rabu. Mangkana nèka mon èkabâlâ romana Allah, bânnè Allah parlo tempat. Mè' èkabâlâ romana Allah masjid. Sakèng dhâri moljâna masjid, sampè' masjid nèka èkabâlâ romana Ghustè. Mangkana, ghilâ non. Masjid nèka ta' padâ bân tempat-tempat laèn, Ka'. Enggak sama. Buk. Halo, yu, yu, yu. Kèdingngaghi, yu. Halo. Sampèyan mon è roma nemmo tamanco'ong ajâm, è romana sampèyan nemmo tamanco'ong cekcek, nèka napa ca'na sampèyan? Èberse'è èngghi, èsoccè èngghi, èyatorè, sè pentèng jhâ' teddhâ'. Mon èteddhâ' nèka dhâggi' haram karna at-tadammakhu bin najasah, aèn-maènan kalabân bhârâng najis. Empèyan bâdâ tamanco'ong ajâm è roma. Napa ca'na empèyan? Èsoccè'è, èngghi, ta' èsoccè'è, ta' pa-apa. Ompa' padâ. Iyâ, padâ ta' èsoccè'è, la pahlakan sakalè. Lho, ga' pa-apa, sampèyan bâdâ roma, romana empèyan bâdâ tamanco'ong ajâm, bâdâ tamanco'ong cekcek, bâdâ taèna sapè, taèna embi'. Èberse'è èngghi, ta' èberse'è èngghi, ta' ponapa, sè pentèng jhâ' teddhâ'. Mon èteddhâ', sampèyan nèka haramma, kèng polana haram at-tadammakhu bin najasah, aèn-maènan kalabân bhârâng najis, karo kèng nèka. Kèng mon ta' èteddhâ' makè samènggu ta' èsoccè ta' ponapa. Kèng mon masjid, Ka', ta' langkong. Kèng mon masjid, kalau ada najis di masjid, bâdâ taèna cekcek, bâdâ taèna ajâm, bâdâ taèna sapè, wajib dhuli bâccowè, wajib dhuli paèlang, karna haram hokomma bâdâ najis è masjid. Sèra sè wajib ngassaè, sè ngatèla' dâ'-adâ' sè wajib. Sèra sè ngatèla' wajib, jhâ' dântè'aghi mon masjid. Ghellâ' non. Mè' ngamodhi ghâllu, ra. Apa iko? Allahumma sholli ala Muhammad. Mas kameramen, mon lastarè toju', Mas. Oke. Torè poter-poter, napa sè èpettè'-apettè', sè èpoter-poter, sè ècopaghi napa copaghi, sè èpasang-pasang, sampèyan pas toju'. Nèser sè è budina sampèyan lè ngatèla'. Torè, yu la pasang. Nah. Terus. Wis, ah. Aho-aho rè pandè. Arapa, Lè'? Mayu. Delero yaki akbar yai. Kisis. Coba sekali lagi ya, Kiai. Ampon. Enga' tang binè kakè, Lè'. Ampon ngoca' coba sekali lagi. Aku tuh bisanya cuma satu kali, tahu. Loh, nyanyi India maksudnya. Dasar perempuan. Mintanya pasti dua kali. Bah, nyanyi India. Ih, jahat. Dâpa' ghândhimma ghi' buru, Ka'. Ah, dâ' èlang teppanè. Teppanè almarhumah, deh. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sampèyan mon bâdâ tamanco' è masjid, sèra sè mangghi tamanco' nèka wajib mowang para rabu. Kèng ta' langkong, bi' ghulâ kabâlâ'â, èparèngana onèng carana nyoccè'è tamanco' ma'lè sampèyan ta' rèpot, ghi. Baik tamanco' nèka bâdâ è masjid otabâ tamanco' nèka bâdâ è roma, sampèyan mon romana sampèyan bâdâ tamanco', bâdâ taèna kocèng, nèka bânnè pas èngalla'aghi aèng pas èsèram, Ka'. Mon pas èsèram sala ta' najis, taèna kocèng ajân ajis-najis kabbhi, sa. Dhâddhi, sampèyan mon è masjid bâdâ tamanco', bâdâ taèna kocèng, bâdâ taèna cekcek, carana nyoccè'è nèka bânnè pas èngalla'aghi aèng pas èsèram. Karna mon èsèram, sala tamanco'ong ta' soccè, sè laèn sè soccè èpanajis bi' aèngnga tamanco'ong jiyâ. Carana kadhi napa? Perhatikan, yu. Sampèyan rèng biyasana bâdâ è compo' nè, perhatikan. Dhâddhi, sampèyan nèka, ana'na sampèyan akemmè teppa' ka keramik, ana'na sampèyan Napa? Acaleddhing. Bâdâ tamanco'eng kocèng, tamanco'eng ajâm. Carana sè dâ' remma. Sanèka cara nyoccè'è, pèrengngaghi. Najis nèka kan paddhâng ka mata. Mon paddhâng ka mata èkoca' najis ainiyah, ènggi? Maka cara sè partama, obâ padhâddhi najis hukmiyah. Dhâddhi, padhâddhi najis hokomma tho. Carana dâ' remma? Nèka bâr taèna ajâm, nè. Sè partama, taèna ajâm nè ghulâ bi' sampèyan buwâng. Pala èman umpa. Mon nèka taèna ajâm nè ghâllu kala' ghi, kala' buwâng. Marè sanèka sampèyan pas ngala' aèng polè, ngala' tisu polè, becca'è ka aèng sakun. Ènte' ghâllu. Bâgi ta' marè terrossaghi ka adâ'. Nèka kan tamanco'eng ajâmma kan marè èbuwâng. Tamanco'eng kocèngnga marè èbuwâng. Otabâ ana' empèyan akemmè marè èellap. Kapan marè èellap, empèyan pas ngala' tisu polè, becca'è sakonè', pas eppèl bi' sampèyan. Bân tisu saos, eppèl. Bân tisu nè, ngala' polè, becca'è jeddhi', eppèl polè. Pacè' bersèna. Kapan marè eppèl, torot pakessap nèka. Kapan kerrèng nèka, nèka èkoca' najis hukmiyah. Hokomma tho' sè najis, bhârângnga tadâ', bâuna tadâ', rassana tadâ'. Maka kapan la kerrèng nèka, ngala'aghi aèng sagellas, sagellas karo, sagellas. La nèka sèlènè. Adâ' aèng, adâ' apa-apana rèya. Ngala'aghi aèng, nèka sèram bi' empèyan. Sè penting aèng nèka dhâggi' lebbi lèbâr dhâri tempat najis ghellâ', nèka ampon soccè, Ka'. Jelas? Dhâddhi carana, è roma bâdâ taèna kocèng, bâdâ tamanco'eng cekcek, bâdâ tamanco'eng ajâm. Bi' empèyan coba ngala'aghi aèng, pas sèram, mon èsèram najis kabbhi nèka. Maka, taèna ajâmma buwâng ghâllu, ellap bân rambing, pas eppèl ngala'aghi aèng, becca'è dhi'-dhiddhi', ngala'aghi rambing, becca'è dhi'-dhiddhi', pas eppèl bi' sampèyan. Dântè' kessap ghâllu, mon ghi' becca' jhâ' kor sèram. Karna mon ghi' becca' nèka ghi' pagghun najis ainiyah. Ghi' paddhâng najis. Becca'na nèka kan najis. Dântè' pakerrèng ghâllu, kapan kerrèng, cokop ngala' aèng sagellas, sèram. Sè penting aèng lebbi lèbâr dhâri kennengngan najis nèka ampon soccè. Sanèka carana nyoccè'è dhâggi'. Jelas, jelas? Dhâddhi sèra sè mangghi kotoran è masjid, nèka sè mangghi wajib nyoccè'è ka adâ' para rabu. Ta' padâ bân tempat-tempat laèn, ta' padâ bân roma, ta' padâ bân langghâr. Sèra sè mangghi najis è masjid, wajib ngassaè ka najis nèka para rabu. Haram hokomma mon masjid nèka ètorot najis. Ta' padâ bân roma, roma ètorot najis èyatorè. Tempat sè laèn ètorot najis èyatorè. Kèng mon masjid haram hokomma bhârâng najis bâdâ è masjid. Jelas, jelas? Nèka istimewa, mangkana ta' padâ masjid nèka bân sè laèn. Nomer tong. Nomer duwâ', apa keistimewaan masjid? Sè nomer duwâ', masjid nèka para rabu ollè èghâbây i'tikaf. Adâ' kennengngan sè bisa i'tikaf kecuali masjid. Napa i'tikaf nèka? Sampèyan neng-enneng è lem masjid, niyat taqarrub, niyat masemma' dâ' Ghustè Allah, aniyat jhâ' i'tikafa. Sampèyan maso' ka masjid, bâgiyân sè lèngghi è masjid nèka, aniyat empèyan. "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Mon empèyan ta' onèng ca' Arab, dhigghâl ta' osa ca' Arab. Tako' pas teppa', "Nawaitu shauma ghadin an ada'i." Dhâddhi, mon empèyan ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, langsung ca' morjurâng nèka. Dâ' remma, sanèka. Pan toju' ka masjid pas niyat. Niyat kaulâ i'tikafa è masjid ka'dinto kèng masemma'a abâ' dâ' Ghustè Allah. Sampèyan sè niyat i'tikaf, napa-napa polè adzikkir, napa-napa polè ngajhi Qur'an, kor marè niyat i'tikaf, makè tèdung ètolès ibâdâ. Salaèn masjid lo' bisa nèka karo masjid, Ka'. Orèng sè niyat i'tikaf è masjid, pas neng-enneng sampèyan, napa-napa polè adzikkir, napa-napa polè abhâjâng, napa-napa polè ngajhi, tèdung, tèdungnga sampèyan ètolès adzikkir ka Allah. Makana Jum'at ngèbâ bhântal bân sapo', Ka'. Nawaitu tèdungnga è masjid ka'dinto ma'lè ajhâilân lillahi ta'ala, dâ' iyâ. Ya, mon èbâlâi la ghellâ'. Ongghu. Ngambâng ya, kok. Bhunten, kor marè niyat i'tikaf nèka para rabu. Kor marè niyat i'tikaf, ka'dinto orèng sè niyat i'tikaf napa-napa polè adzikkir bân ibâdâ, makè asarèn, asarènna ètolès ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka hebatta masjid. Nèka ta' bisa, salaèn masjid lo' bisa nèka. Kecuali masjid sè bisa i'tikaf nèka. Pon, dhâddhi masjid nomer sèttong, mon bâdâ najis, wajib assaè. Ta' ollè atorot najis bâdâ è masjid, èngghi? Tempat laèn ollè èpanajis, kèng mon masjid ta' ollè. Nomer duwâ', para rabu, tempat laèn ta' ollè i'tikaf, masjid tong-sèttongnga tempat sè ollè i'tikaf. Sè orèng mon la aniyat i'tikaf napa-napa ollè ibadah, makè la kèng asarèn è masjid, ka'dinto kor marè niyat i'tikaf. Asarèna ètolès adzikir ka Allah, ètolès ibadah ka Allah. Amin, Allahumma. Iyâ, kèng ta' langkong bânnè pas kaniyat, pas ngibâ bhântal ongghu, Ka'. Pas kaniyat ongghu. Kan bâdâ biyasana tor kadhâng ampo tèdung è masjid, ro. Èngghi, èngghi. Èngghi, enga' sèng Jum'adhân, ro. Sèng Jum'adhân, ro, kan bi' Bilal èpasènga', ro. "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Kasakèng polana ca' Arab, jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa mor-jhurâng. "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab." Mon khatib la ongghâ ka attas mimbar pas maca khotbah, "Fala yatakallamanna ahadukum." Sènga' sampèyan jhâ' sampè' adhâ-kandhâ. Mon khatib la maca khotbah ta' ollè adhâ-kandhâ. "Wa may yatakallam faqad lagha." Sèra sè adhâ-kandhâ maka sia-sia. "Wa man lagha fala jum'ata lah." Sèra sè sia-sia maka ta' ollè ghânjhârânna Jum'at. Makè ka masjid padâ bân sè ta' ka masjid, ta' ollè ghânjhârân Jum'at mon adhâ-kandhâ. Èpasènga', "Ansitu wasma'u." Ansitu, neng-ennengnga sampèyan. Neng-enneng. "Wasma'u," kèdingngaghi. Makè neng-enneng mon tèdung. Kan bâdâ tor kadhâng ta' ghuliyân sakalè dâ' iyâ. Bânnè ngèdingngaghi khotbah, ngèdhâ. Kapana bhâjânganna ghi' dulit, Ka'. Ajhâilan. La, empèyan pas tèdung, tempona Jum'adhân, kèng marè niyat i'tikaf, tèdungnga sampèyan ètolès adzikir bi' Ghustè. Mangkana mon Jum'adhân jhâ' adhâ-kandhâ. Mon adhâ-kandhâ nèka ta' ollè ghânjhârân, polana mangkèn la marè ngajhi jhâ' mon ajum'at ta' ollè adhâ-kandhâ. Jum'at dâteng na'-kana' adhâ-kandhâ pas èghighiri kabbhi. Jhâ' adhâ-kandhâ ta' ollè ghânjhârân, jhâ' adhâ-kandhâ ta' ollè ghânjhârân. Iyâ padâ ta' ollè, na kan padâ adhâ-kandhâ. Abâ kan èngghi, kan? Polana adhâ-kandhâ ta' ollè ghânjhârân, ongghâ ka attas la satèya. Allah. Ghulâ ri'-bâri'eng kaonjhângan è Kampa' Ghâggâr Bhângkalan, acarana PAUD. Imtihanan PAUD, ghulâ sè soro acaramah. Kapan ghulâ acaramah, pas na'-kana' PAUD, jhâ' ongghâ kabbhi ka attas, yu. Bâdâ sè maèn bil-mobilan, bâdâ sè maèn lato-lato. Ngara bi' na'-kana' nyangghu siswa anyar ghulâ. Pokok maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè. Pas ènaè'è bi' na'-kana' ongghâ ka attas la. Eh, engko' kèyaè, Cok. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, nomer sèttong, masjid nèka para rabu ta' ollè èteppa'è bhârâng najis, èngghi? Ta' langkong. Sèra saos sè nèngalè bhârâng najis, ta' ollè ètorot najis, haram hokomma. Mangkana sèra saos sè nèngalè masjid bâdâ najis, sè nèngalè wajib nyoccè'è masjid. Sènga', carana nyoccè'è padâ bân ghi' bhuru paghâmpang saos. Carana nyoccè'è kadhi napa? Jhâ' palasung ngala'aghi aèng terbek, najis ainiyah obâ padhâddhi najis hukmiyah ghâllu. Kapan dhâddhi najis hukmiyah cokop sèramè aèng, sè pentèng aèng lebbi lèbâr dâri tempat najis nèka ampon soccè. Ghâmpang ta' ghâmpang? Sè nomer tello', masjid. Terrossaghina, Ka'. Nomer sèttong, ghi' bhuru ta' ollè najis, èngghi. Nomer duwâ', masjid nèka tong-sèttongnga tempat ollè i'tikaf. Nomer tello', terrossaghina. Terrossaghina. Kor jhâ' ngamok. Apa jhâ' nèka pangajiân kan kodhu èpadâpa', ta' èngghi, Ka'? Sè nomer tello', para rabu, sapora, sapora. Jhâ' nèka pangajiân kodhu padâpa'. Masjid nèka ta' ollè tempatè aroko'. Sè aroko' pamarè ghâllu ta' ponapa, kan. Oh, langsung èbuwâng, ta'? Bhunten pamarè, kan ghi' ta' onèng, oh, langsung. Bhunten, bhunten la pamarè ghâllu, sè aroko' pamarè ghâllu ta' apa-apa, kèng. Cang sè aroko' papan ta' kaè mè' èkabâlâ satèya èko. Èkabâlâ bilâ jhâ' mangkèn pangajiânna. Sapora. Èngghi jhâ' nèka pangajiân kan kodhu padâpa', ta' èngghi, Ka'? Kodhu padâpa'. Bâri'-bâri' aroko' kan ghi' ta' onèng jhâ' hokomma haram aroko' è masjid. Mangkèn kan la onèng, ta' èngghi? Alhamdulillah, roko' ngalèbuwâng kabbhi la. Langsung. Arè langsung èbuwâng kabbhi. Adâ' la. Alhamdulillah, katonna ghâbâlâ adâ'-adâ' ghellâ' malè langsung. Ta' ollè para rabu, aroko' è masjid nèka ta' ollè. Bânnè ca'na Kholil Yasin. Bânnè. Sampèyan mon terro onènga, sapa sè ngarammaghi? Bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Qurratul Ain. Qurratul Ain nèka bi Fatawa Syekh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani. Neng kètab nèka ènyata'aghi para rabu, aroko' è masjid nèka hokomma haram. Jelas? Tapè nèka aroko' è ampèrra, Kèyaè, bânnè aroko' è dâlem, sè wakop è dâlem, è lowar kan ampèrra nèka. Ampèrra masjid nèka, ruhbatul masjid nèka, harimul masjid ca'èpon ulama fikih. Wa harimul masjid fi hukmil masjid. Ampèr nèka ca'èpon ulama fikih harimma masjid. Mon harimma masjid para rabu, sè aroko' toju' ta' èbâghi, jo. Ta' napa la pamarè ghâllu sè aroko', Ka', sè kor lagghu' sè aroko' kèya. Dhâddhi makè aroko' è dhâk-ondhâghâ nèka haram hokomma. Aroko' è dhâk-ondhâghâ bân aroko' è ampèrra masjid padâ bân aroko' è lem masjid para rabu. Dhâddhi mon è lem masjid nèka aroko' haram, makè aroko' è dhâk-ondhâghâ masjid. Pon, dhâddhi aroko'. Kèr-pèkkèran ghâbâlâ sè aroko' è ampèrra masjid haram. Anapa, Bi'? Tèghâl, Bi'. Lè' èpamarè sè aroko' ghâllu ta' napa. Sè pentèng ghân dhâggi' marèna pangajiân, saè dhâggi' bi' nadhir takmir masjid bherri' bâcaan, "Mohon tidak merokok di lingkungan masjid." Sanèka èngghi. Saè takmir, takmir nanti dikasih bacaan. Apa-napa? Karna toro' kadhâng pangajiân makè mangkèn onèng nèka ampoy kaloppaè, Ka'. Kèng mon èberri' bâcaan, "Mohon tidak merokok di area masjid." Nèka insyaallah ghu'-lagghu' ta' loppa èkènga'è. Dhâddhi panaroka'a masjid nèka budiyân èkènga'è. Ta' èngghi? Sapora, jhâ' nèka hokom kan kodhu padâpa'. Ta' èngghi, Ka'? Kodhu kabâlâ nèka. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' apa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân kobhurân ghulâ. Pala sampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la iyâ ka'iyâ ghu'-lagghu'. Sè pentèng ghulâ la marè madâpa' bahwa aroko' è masjid nèka hokomma haram para rabu. Nèka bânnè ca'na ghulâ. Ulama bâdâ protes ka keharaman roko' è masjid nèka. Ma' bisa haram aroko' è masjid, Kèyaè? Sementara orèng ngakan bhâbâng potè, ngakan bhâbâng mèra maso' ka masjid, nèka lo' haram, coma makro. Kan bâuna bhâbâng bân bâuna roko' ghi' ta' nyamanan bâuna bhâbâng. Kodhuna mon ngakan bhâbâng makro, makè aroko' nèka makro. È dâlem kètab Qurratul Ain, aroko' è masjid nèka bânnè coma abahas mas'ala bâu, tapè aroko' è masjid nèka èangghep ihanatan wastihza'an lil masjid, èangghep ngènthèngngaghi dâlemma Allah sè molja para rabu. Dhâddhi ta' monasabah, ta' pantes dâlemma Allah sè molja, pas èkalakonè parkara-parkara makro, èkalako parkara-parkara sè ta' sasowai kalabân tuntunan ibâdâ. Dhâddhi, dan ghulâ andi' kawâjibhân untuk madâpa', sè bâri'-bâri' kan ghi' ta' onèng dâri sapora'a bi' Allah kabbhi, èngghi. Dâri mangkèn ka budi, mandhâr terros bisa ajâgâ, mandhâr terros bisa ta' aroko' è masjid, sehingga ghulâ bân ajunan padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr ghulâ bân ajunan bisa amolja'aghi masjid, bisa amakmorraghi masjid, kalabân amakmorraghi masjid, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu insyaallah bhâkal abhâreng bân masjid, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Kèng jhâ' kobâtèr, ajunan sè nyombhâng ka masjid nèka para rabu, nèka sampèyan bhâkal èkapolong bi' masjid budiyân. Jhâ' kobâtèr. Sampèyan sè nyombhâng ka pembangunan masjid sampè' ghântheng nga' nèka nè. Sampèyan sè nyombhâng bhâkal èghibâ masjid neng mahsyar budiyân. Sampèyan nètè siratal mustaqim, orèng sè akurban nompa' sapèna, sè nyombhâng ka masjid nompa' masjiddhâ. Neng-neng è bundimma, tergantung sombhânganna. Iyâ, iyâ, kan ta' padâ. Padâ jhâ' sombhânganna ta' padâ. Mon nyombhâng 1 juta, neng paimaman. Mon 500.000, pang-tapangan è tengnga. Mon aberri' 100.000, nyandhâr è bâng-labâng è tèmor. Mon masang 20.000, asaneppel ka pang-pang. Mon 2.000, neng-enneng è dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ kong-nèngkong, masjiddhâ mangkat ghâgghâr ka bâbâ dâ' iyâ orèng. Mon masang nèng 1000, akatèngè gerbang arè. Jhâ' la 1000, yu. Jhâ' mangkèn nèka è Lumajang akemmè 2000, yu. Pas ka masjid masang nèng 1000. La ngoddhi empèyan akemmè masang 1000, mon ta' rowa akemmè saparo, ya. Saparo noro' kècèng ka jhurâng, ka tèmor jhurâng. Pon, nèka ca'èpon panitia terro majhâlâna kerdus, dhâggi' amalla nèka èsabâ'â dâ' ka masjid nèka sebagai ekkas masjid, sambi majhâlâna kerdus, sambi adzikir, èngghi. Sè kasokan nyombhâng, sè kasokan masang, ya torè, torè kerdus sè pajhâlân, sambi èsholawatna, sambi sholawatan areng-sareng, ghi, Bu, ghi. Pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso', jhâ' meddhem, tako' kerdus sè lèbât ta' èkatèla'. Bâ tako' pas mathengtheng empèyan lagi. Ngèrèng. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi. Pakajâ, asareng. Ya habibi. يا عروس الخافقين، يا حبيبي، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا إمام القبلة. Asareng. Sallallahu. Sallallahu alaihi. من رأى وجهك يا كريم الوالدين، من رأى وجهك يا كريم الوالدين، حوضك وردنا يوم النشور. صلى الله. صلى الله عليه. صلى الله على، صلى الله عليه وسلم. Ta' langkong mator asèn ghu kerdus, tako' molè ta' sa'-kasa'. ما رأينا العيس حنت بالسرى ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك والغمامة قد والملأ صلوا عليك، صلى الله. صلى الله عليه وسلم، صلى الله. صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, masyarakat Morjurang bâ'-lambâ' kabbhi. Amin. Kardus panè pajhâlân, tanangnga èpasang kabbhi. Tao apa nyabâ', apa ngala' sè è dâlem. Nyabâ', nyabâ', mandhâr ètarèma bi' Allah. Mandhâr èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Bâdâ è kamma Kè Malik, yâ, pon? Bâdâ è jhâlân. Nah? Oh, bâdâ è jhâlân. Yâ, masa' bâdâ è tegghâl, yâ? Bâdâ è jhâlân kamma? Bâdâ è jhâlân Bondowoso. Cè' pènterra panitia. Bâdâ è kamma, bâdâ è jhâlân nèko. Mangkana entara ka tegghâl sè bânnè anu tebbhu, yâ. Napa? Lagu Madhurâ'ân. Lagu Madhurâ'ân. Lagu India. Oi, pola ta' osa pangajiân langsung orkesan bârâmpa, mayu. Pola bâdâ gitar, mayu. Empèyan mon terro sè nyanyi tok, rè jhâ' ngonjhâng Kholil Yasin, ngonjhâng Valen, ro. Empèyan mon ngonjhâng Valen ta' osa soro, jhâ' la berri' mik. Kalau bukan dari petunjukmu. Ah, ta' la dhâddhi orkes, Man. Hahaha, heye kok. Terrossaghi. Heeh. Pokok mon binè'an ta' kardhâ iyâ makè sè è roma terros, kok. Pon. Dhâddhi, mon bâdâ bhârâng èsandherraghi dâ' Allah, nèka sakèng moljâna bhârâng sè èsandherraghi. Masjid nèka èkabâlâ dâlemma Allah, bânnè Allah sè bhuto roma para rabu. Allah ta' bhuto tempat, mè' masjid èkabâlâ dâlemma Allah. Sakèng dâri moljâna masjid, sampè' masjid èakowaghi roma, èakowaghi dâlemma Ghustè. Sènga' sè partama, mon masjid ta' ollè bâdâ najis, èngghi. Sèra saos sè mangghi najis, sè mangghi wajib ngessaè ka najis nèka. Sèra sè mangghi najis è masjid, jhâ' dântè'aghi ka rèng laèn. Sèra sè nèngalè wajib ngessaè. Mon sè nèngalè ta' ngessaè, dhusa para rabu. Karna haram hokomma membiarkan masjid dalam keadaan najis. Sèttong. Sè nomer dua, adâ' tempat sè bisa iktikaf kecuali masjid. Nèka keistimewaanna masjid, sè tempat laèn tadâ'. Sè nomer tello', ta' ollè aroko' è masjid. Kalau makan di masjid bagaimana? Boleh, sè penting ta' makotor. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, yang penting tidak berjail. Kor ta' ajailan. Ta' ponapa. Bagaimana hukumnya merokok di masjid? Ollè kor jhâ' somet. Kor jhâ' somet. Dhâddhi kor ngèbâ roko' ngetthok jhâ' ngèbâ korèk, ta' apa-apa, la kennyot lo' apa-apa nè. Mandhâr bâdâ manfaat, èngghi, Ka'? Dhâddhi, dan kaulâ mator adâ' ka takmir, silakan nanti dikasih bacaan. Dhâddhi, dimohon untuk tidak merokok di area masjid sanèka. Tako' èkaloppaè, karna makè la mangkèn enga', ghu'-lagghu' kapan abit, satengnga bulân ghi' èkaènga'è, 20 arè èkaènga'è, sabulân semmo kaloppaè, la 2 bulân èlang la. Ghu'-lagghu' pan bâdâ acara, aroko' polè masjid neng-bhâreng. Dhâddhi mon èberri' bacaan, insyaallah ta' kèra èkaloppaè. Takmir, sekretaris masjid, mohon nanti diberi bacaan. Oh, èbitong pèssèna. Bitong, bitong, dhâggi' ollè bârâmpa pas laporraghi nèka. Ma'lè ètemmo jhâ' ollè bârâmpa, ma'lè semangat sè mètong. Bânnè urusan parcajâ ta' parcajâ. Ma'lè sampèyan aromasa, karna sè bânnya' nèka ghârâ-ghârâ sampèyan nyombhâng masang, masang, masang sanèka. Ènggi, Bu'? Mandhâr bi' Allah ètarèma'a kabbhi. Mandhâr bi' Allah èghântè'ana sè lebbi bânnya'. Pon. Sè nomer sèttong para rabu, sè èakowaghi dâ' dhâlemma Allah, sè èsandhârraghi ka Allah nèka masjid èkabâlâ dhâlemma Allah. Bâdâ polè sè èakowaghi ka Allah nèka. Ponapa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, èko. Ajo innana lanjhâng, Lè'. Inna lillah, dâ' iyâ juwa. Sè ghi' buru jo pandâ innana, inna lillahi, kan ta' padâ. Inna lillahi ahlina minan nas. Inna lillahi, jhâ' saongghuna èkaandi' Allah. Ahlina minan nas, kalowarga dâri manossa. Pon. Roma èkabâlâ romana Allah nèka masjid. Sè nomer duwâ', bâdâ orèng sè èako kalowargana Allah, para rabu. Ghâjâ' bân hebat nèka. Ada orang yang diakui sebagai keluarganya Allah. Inna lillahi ahlina minan nas, saongghuna Allah nèka andi' kalowarga dâri manossa. Sahabat nèka bâghetton, sapa manossa èkabâlâ kalowargana Allah? "Man hum ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè èako kalowargana Allah nèka? Èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Hum ahlul Qur'an, ahlullah." Orèng-orèng tèmor jhurâng sè biyasa ngajhi Al-Qur'an, orèng-orèng tèmor jhurâng sè biyasa ngajhi, orèng-orèng tèmor jhurâng sè sabbhân arèna ta' toman leppas dâri Al-Qur'an, mangkèn ngajhi, lagghu' ngajhi, dumalem ngajhi. Orèng-orèng sè biyasa ngajhi, sè ta' pegghâ' kalabân Al-Qur'an, nèka èako kalowarga sareng Allah. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Cè' paddhâng jhâ' lo' toman ngajhi rèng dinna' rèya. Ha? Rang-rang? Iyâ, ngajhi sataon sakalèyan. Pasa'an ètto'. Mon la bulân Syawal èlang bân Al-Qur'anna bârâ. Orèng sè ngajhi Al-Qur'an, orèng sè biyasa ngajhi ka'dinto èako kalowarga sareng Allah, para rabu. Apa napa sabâb? Qur'an nèka dhâbuna Allah, pasèra orèng sè biyasa ngajhi, nèka berarti orèng nèka abu-dhâbuwân sareng Allah. Sampè' ca'èpon ulama, barang siapa yang ingin berdialog dengan Allah, siapa orang yang ingin berkanda-kanda dengan Allah, adâ kandhâ. Bahasa Indonesianya berkanda-kanda. Apa mon adâ kandhâ, apa bahasa Indonesianya? Ya, berkanda-kanda aja. Apa ca'na ajhân tako' akemmè, Lè'? Sèra orèng sè terro adâ' kandhâ'â bân Allah, "Falyaqra'ul Qur'an," maka sampèyan sadhâjâ sè terro abu-dhâbuwâ bân Allah, pabânnya' ngajhi Al-Qur'an. Kèng ta' langkong, ghulâ madâpa'a. Kèng ngajhi nèka bânnè parlo bânnya', para rabu. Parlo teppa'. Dinah makè ta' bânnya', sè pentèng teppa'. Makè bânnya' mon ta' teppa', ta' ollè ghânjhârân pa-apa. Kan bâdâ biyasana orèng nèka saarè sajuz. Otabâ bâdâ biyasana khotmil Qur'an, hataman, ro. Tiap orèng èberri' sajuzan, bâdâ kanto ghi. Khotmil Qur'an, ngonjhâng 30 orèng, sèttong orèng èberri' sajuzan. Wah, ngajhi ngala' sao jhâ' ngajhung cang-ghâncangan. Pas sè èkèdhing karo bâcaan dâ'-adâ' ngetthok bân dhin-budhina, è tengnga jhâ' maca apa lo' ètemmo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna mu'adzibina muslimun. Wa ma hum bikharijin ta'lamun. Inna fi dzalika musrifun. Cang malaèkat terrossaghi, cong, èpongka'a colo'ong marèna. Apa sè èbâca, jâ? Bâdâ-bâdâ kan ghi' kajâ'ân ghi. Bâdâ polè cong hebatan polè. Sampè' hurubbhâ ta' èkèdhing, sampè' sowarana èlang, sè èkèdhing karo sè ètemmo karo kèng kebbhi ngetthok. Mon Fahriya maso' sowarghâ, haram makè Tarbilu maso' sowarghâ. Makè Marmut maso' sowarghâ, mon Fahriya maso' sowarghâ. Qur'an, yâ, para rabu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi Al-Qur'an, sala ta' ollè ghânjhârân, sala ta' maso' sowarghâ, bi' Qur'anna èlaknat. Sèra? Iyâ, iyâ, rè. Hah? Haram engko' ta' ngajhi, pentèng bânnya' nèka. Lah, nèka bisa èlaknat bi' Allah. Sè ta' ngajhi ta' èlaknat. Bhunten bânnya' èlaknat. Sala salesso paghi' èlaknat ghi' nènga. Wa ma kunna mu'adzibina musrifun. Inna haula'i mu'minun. Inna fi dzalika. Can malaèkat dhâr dhuli matè, cong. Èthok-thok cèthagghâ marèna. Haram engko' ta' ngajhi mon dâi. Ta' osa ngajhi, dina. Ah, bâdâ polè khotmil Qur'an, nè. Khotmil Qur'an ngajhi along-polong sajuzan. Noro' kancana, pan kancana mokka', mokka'. Kancana mokka'. Pan kancana hatam, hatam kèya. Tao apa sè èbâcca. Qur'an nèka, yu. Bânnè ta' ollè, ngajhi ghâncang nèka bânnè ta' ollè. Yâ, torè, ollè ngajhi ghâncang nèka. Sè penting, jhâ' sampè' ikhlalun lil ma'na, jhâ' sampè' mabudhu ka ma'nana Qur'an. La Imam Syafi'i nèka ngajhi Qur'an nèka sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Saarè samalem hatam du kalè. Ta' kèra laon, Ka', ta' kèra laon, pagghun ollè ngajhi ghâncang nèka. Sè penting, kaulâ bân ajunan bâca'anna kodhu teppa', para rabu. Èngghi? Sè penting bâca'anna kodhu teppa'. Nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidudh dhalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahush syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi farabbukum a'lamu bima huwa ahda sabila. Nèka makè la ghâncang kan jelas huruffa. Cang sètan. Sè ngajhi ka' tang kanca kakè kok. Mangkana san-mèsan ngajhi apa teppa'. Ghulâ sè dhing madâpa'. Ètèmbhâng kèng khotmil Qur'an, èberri' sajuzan. Pas ngajhi nga' nèka. Ètèmbhâng kèng sanèka. Dinah makè ta' hatam 30 juz. Ngajhi Yasin bhâreng-bhâreng kor laonan lebbi pastè ollè ghânjhârân. Èberri'i sajuzan, 30 orèng. Hatam, nas. Sangajhi hatam, 30 juz. Kèng bâcana ngaghi buru jhuwa. Ètèmbhâng kèng hatam, ngajhi nga' nèka. Dinah ta' osa hatam, ngajhi Yasin bhâreng-bhâreng. Sèttong mimpin, sè laèn noro' bunte'. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sanèka. Kèng ta' langkong, sè mimpin negghu' Qur'an. Apal, Kèyaè? Bânnè masalah apal ta' apal, makè apal mon ngètèk èkaloppaè, Ka'. Bâdâ rèng ngajhi Yasin nèka, apoter. Jhâ' wa ayatuna tho' tello'. Abâli polè kadâ'. Mon kèng abâli polè, mèndhâ' jân bânnya' ghânjhârânna. Sè tako', tako' èketthok. Tako' dâpa' ghântengnga'an langsung pas marè Yasinna. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' negghu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul azim. Nyambit è bundhâjâ, cocok tè lekkas ngakanè. Èpangghi pèssè. Ètemmo. Bârâmpa? Wah, toronna bâsa. Korang. Ih, aku udah. Loh, kamunya kurang terus deh. Aku kan capek. Wah, korang abit. Ih, enga' tang binè' ampon ngoca' korang abit. Ghellâ' jhâ' nyangghu aderrep, yu. Wuh. Ollè 2.627.500, èngghi. 500. Ngako-ngako sapa sè masang 500 rèya? Ngako-ngako sapa sè masang 500 rèya? Allah. Ollè 2.627.500 rupiah. Ngako sapa sè masang 500 rèya? Ngako. Ta' napa makè 500, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet. Nah, sapa sè amin cè' nyarèng jiyâ sè masang jiyâ berarti. Sè kemma jiyâ. Allah, ghi' osom pèssè 500-an dinna'. Ta' ponapa nèka bânnè masang 500. Nèka masang 12.500, ta' èngghi? 12.500. Lè ta' cè' todus rowa sè masang nèsa. Dhâddhi 2.627.500. Para rabu, bayangkan. Nèka jhâ' sakènga alako ka Jakarta nangghing sabulân, 2.600.000 nèka. Tapi ketika kita kerja sama dan sama-sama kerja, kita sama-sama memberi, ta' sampè' 5 mennit, ollè 2.600.000. Padahal nèka nèng sakalèyan. Mon pas sampè' du kalè, 5 juta. Mon sampè' tello kalè, 7.500.000. Mon sampè' pa' kalè, 10 juta. Ayo kardus pajhâlân polè. Sallallahu ala Muhammad. Ayo kènè' pa' kalè ollè 10 juta, mayu. Ngajhi, yâ, pahèlâ' ghellâ' mon èbâlâi. Ko' teppa' karè ngapa dinna' arè pacè' sarana ghâllu. Iyâ, mon sakalèyan bâlâ ollè 26, nè kan mon pa' kalè kan ollè 10 juta, rè. Dâ' remma siap, yu? Yâ. Saya. Yâ. Sè budi pangoca', jhâ' onjhâng kèya, kana' dâ' karè napa apa kèyaè, jhâ'. Pon. Dhâddhi, pa'-napa' saos, mon la èsandhârraghi dâ' Ghustè Allah nèka palèng molja. Dhâddhi, mon Allah èkabâlâ andi' roma, mon nèka èkabâlâ romana Allah, bânnè Allah bhuto ka roma. Tapè sakèng dhâri moljâna masjid sampè' èakowaghi romana Allah. Nèka ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti neng sèttong kètab, Is'afu Ahlil Iman, èdhâbuwâghi, "Tasyrifan wa ta'dhiman lahu." Mon bâdâ bhârâng èakowaghi ka Allah, èsambhungngaghi ka Allah, sakèng dhâri moljâna bhârâng sè èsambhungngaghi ka Allah. Mangkana masjid, tong-sèttongnga tempat ollè iktikaf coma masjid. Tong-sèttongnga tempat sè ta' ollè ètorot bâdâ najissa, kecuali masjid. Tempat sè laèn makè bâdâ najissa, lo' pa-apa, sè pentèng bi' empèyan kor jhâ' kamaèn najissa. Ta' ponapa, kèng mon masjid ta' ollè, para rabu. Tong-sèttongnga tempat sè ta' ollè roko'è nèka masjid. Dhâddhi ta' langkong. Mon masjid nèka ta' ollè roko'è, bâdâ polè sè ta' ollè aroko' nèka, ta' ollè aroko' è eddi'eng orèng ngajhi Al-Qur'an, para rabu. Ta' ollè. Aroko' è masjid bân aroko' è eddi'eng orèng ngajhi Al-Qur'an nèka ca'èpon ulama padâ èkawaris matè kapèr. "Wa zida man yashrabu lid-dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani." Aroko' è eddi'eng orèng ngajhi Al-Qur'an nèka hokomma haram. Bân ka'dinto èkawaris matè dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Enga' pangajiyân, ro, è attas aqiro'at, pas è bâbâ bâdâ sè aroko'. Ta' langkong, mon tempona qiro'at, roko' patè'è ghâllu. Sapora, jhâ' nèka pangajiyân kan kodhu madâpa', ta' ènggi, Ka'? Kan ghulâ, tojjhuwân ghulâ kodhu madâpa'. Urusan èkalako ta' èkalako, nèka napa ca'na hidayah. Napa-napa polè Kholil Yasin ngobâ orèng morjhurâng. Nabbhi Nuh ta' bisa ngobâ pottrana. Nabbhi Muhammad ta' bisa ma-Islam Abu Lahab, para rabu. Ghulâ ngobâ'â sampèyan, ta' bisa, sè pentèng ghulâ marè madâpa'. Ètoro', insyaallah dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Ta' ètoro', yâ toro'aghi nèser, Ka'. Ta' ètoro', ghulâ marè madâpa' so-lesso dâ' iyâ. Kan nèser mon ta' ètoro'. Yâ ènggi masa ta' ètoro', ah. Jhâ' ghulâ kèng bâdâ pa' bhendher, onto' ghulâ jhâ' onto' sampèyan. Mon èkalako sampèyan sè bhâjjhrâ bânnè ghulâ, pakèn tèghâ ta' èna' karèna, kan ko'. Yâ makè akopa' mon ta' ètoro' kan parcoma ghi. Dina makè ta' akopa', sè pentèng toro'. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngajhi Al-Qur'an, roko' patè'è ghâllu. Nèka sèttong majlis nèka. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngajhi, pas bâdâ sè aroko', khifa min su'il khotimah, ca'èpon ulama. Èkobâtèrè matè kapèr sè aroko' è orèng ngajhi Al-Qur'an. È attas aqiro'at. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pas è bâbâ. Dhâddhi mon tempona ngajhi, patè'è ghâllu roko'na, dhâggi' mon Qur'an marè èbâca, roko'na odi'i polè para rabu. Mandhâr padâ èmmet salamet, ènggi? Dhâddhi nomer sèttong, sè èako bi' Allah masjid sakèng dhâri moljâna sampè' èako dhâlemma Ghustè. Sè nomer duwâ', orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. ka'dinto èako kalowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dhâri moljâna. Mangkana, kaulâ bân ajunan biyasa'aghi ngajhi bân arè. Bân marè abhâjâng ro biyasa'aghi ngajhi. Yu, kaulâ serrèng madâpa'. Qur'an jâ sabâ' kasandhing è pabhâjângan. Anèka ruku bân sajâdâ èghulung, bherri' katthok Qur'anna sabâ'. Dhâddhi bân abhâjâng paddhâng Qur'an ro, yu. Bân marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgghâ ngajhi. Dinah jhâ' nya'-bânnya'. Sagilirân ta' pa-apa, saayat lo' pa-apa, yu. Sè pentèng bân marè abhâjâng saayat, saayat. Empèyan kor bân marè abhâjâng ngajhi tok maghi ghân saayat, saarè samalem kan la ollè lèma ayat. Mon la nèng saayat paghi' ngoca' alesso, empèyan. Paghi' ngoca' aghâr jhâ' la nèng saayat. Dinah maghi nèng saayat. Marè bhâjâng dhuhur dhâggi'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul adzim. Adâ iyâ. Lo' pa-apa, apalagi cè' sengkana ètèmbhâng ta' ngajhi sakalè. Dhâddhi ghu'-lagghu' è akhèrat maso' sowarghâ, ècelluppaghi bâ kalowar polè, deh. Buh, sajjhâm mon. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Oh, mènta India. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Iyâ kan, la marè èberri' tekka co'-konco'ong. Konco'ong sè bahaya, yu. Bâh, India. Tu konco'. Allah, tang kanca la dâteng kabbhi, rè. Ongghâ kabbhi ka attas. Allah. Arè dhâggi' pabri' bâcaan, acaranya anak kurcaci, dâ' iyâ. Bâgiyân nè'-kènè'an kabbhi, rè, molaè sè ngèdingngaghi sampè' ka sè acara mrèka. Pon, tèghâl istirahat dhimèn ènggi, dân kaulâ nyo'on èdhi pamit kaadâ' para rabu, kèng ghi' ngakana ghâllu. Iyâ, pola èberri', ta' èberri' lo' pa-apa, so. Iyâ ènggi, jhâ' rèng acaramah, mon pas rèng acaramah pas rep-arepan nasè' rè kan ta' cocok, Ka'. Mon pas rèng apidato nèka sè èpènta nasè', dhusa rajâ. Dhâddhi mon pas bâdâ rèng acaramah rep-arepan nasè' nèka dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng penceramah ta' èberri' nasè'. Napa? Siap. Iyâ, mangkè siap, mon ta' èsoro kan ta' ngakan ko', Ka'. Jhâ' ghulâ dâpa' ghellâ'. Apa yâ dâ' ghulâ? Jhâ' rèng-sabhârâng dâ' ghulâ. Kèng ta' èsoro dhâ'âr, yâ ètorot bi' ko'. Oh, ghi' ta' sempat ngakan dâ' ghulâ. Acara yang kita tunggu-tunggu. Ceramah dâ' la dâ' enna' la. Dhâddhi è bâbâ ghulâ makè èberri' aèng, yâ ta' ngènom, jhâ' ta' èsoro ènom. Makè bâdâ wa'-buwâ'ân, makè bâdâ jân-jhâjhân, ta' èro dhâ'âr neng-enneng ko'. Akhèrra ceramah langsung. Dâpa' ceramah ghulâ èkèrèm dâri bâbâ. Adhu, bhiddhâng dâteng. Gelas bâriyâ dâ' pa-apana. Wala kadhung nasib abâ' ta' patè bhâjjhrâ. Sala ta' èberri'i kopi, kèrèmè gelas bâriyâ padâ remma'. Arè pola assa' bâgi bâ molè arè ta' man-toman sakalè. Ca' kopa'. Heh. Bi' sapa soro ngonjhâng ko', po? Yâ bânnya' kèya sè lem-kalem. Yâ la ètemmo ko' makè nè'-kènè' ghârrâ. Bâh, maksodda kandhâna ghârrâ kan, yâ makè nè'-kènè' mon ghârrâ. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', sambil lalu istirahat, sambil lalu nunggu rabuna Kè Malik Sanusi, ènggi? Acara nèka ma'lè samporna, mangkèn ghi' pokol 10, ajunan tèghâl dântè', makè molè ènggi la ju'-toju' kèya, ta' ju'-toju' è ka'iyâ, ta' ènggi, Bu'? Bân polè kan makè toju' ta' patè lesso jhâ' jur-ngonjur kabbhi, Bu'. Allah, nga' rèng juwâl jhuko' ta' pajur, jâ. Cè' lebura ngajhi dinna', ha? Ghi' buru dâpa'. Oh, dhâddhi polana sampèyan ghi' buru dâpa', ghulâ soro palanjhângan polè. Dhâggi' ghulâ kapan ambuwâ bâdâ sè ghi' buru dâpa', soro tambâi polè, dâ' iyâ. Dhâddhi polè pan ambuwâ dhâggi' bâdâ sè buru dâpa', nyaman ghu'-lagghu' dâteng ghân duwâ'-duwâ', nyaman saarè apidato ta' ambu sakalè, ko'. Iyâ, mon sampè' saarè jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa, yu. La kèdingngaghi, dud, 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 mangkè sampè' maghrib ta' kèra ambu, yu. Oh, teppa' kerrèng apa dinna' rè pacè' sarana ghâllu, mon. Iyâ, mon sè è bâbâ nyaku ta' lèca' è attas bi' kakè. Bâh, maksodda les. Oh, la torot, Kang. Oh, mon manjheng jhâ' ajhân, yu. Sè ampon noro' kemmè mon dâ' iyâ jiyâ, yu. Pon, korang lebbina nyo'on sapora. Sè èpadâpa' sanaos sambi aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaat. Èngghi, Ka'? Kènga'è sè tello', nomer sèttong, torè mon ka masjid, jhâ' kaloppaè pantoju' nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala. Pokok kènga'è, pantoju' ka masjid sampèyan, entah Jum'at, entah bhâjângnga asar, morè, pantoju' la pas niat, "Kaulâ i'tikafa è masjid nèka kèng masemma abâ' ka Allah." Dhâddhi, empan makè ta' ca-maca, salama toju' ètolès adzikir bi' Allah. Nèka i'tikaf. Sènga' mon nemmo najis è masjid, jhâ' dântè'aghi ka sè laèn. Nyarè tisu, sampèyan. Takmir sèdhâ'aghi tisu ro' masjid nèka. Dhâddhi, mon bâdâ taèna cekcek, nèka langsung, ma' lèsèra sè mangghi langsung èsoccè'è. Sè nomer tello', ta' langkong, masjid nèka jhâ' kennengngè aroko'. Bherri' bâcaan dhâggi', dimohon tidak merokok di area masjid. Karna mon bânnè ghulâ bân ajunan sè ajâgâ, sèra polè para rabu. Ma'lè ollè barokana masjid, ma'lè padâ salamet, ma'lè padâ bhâjrâ. Demikian yang bisa kami sampaikan. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Korang, Lè'. Maju noro'. Èpatobuk ka bika. Nyanyi maksudda. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri akhina mahbub fillah walillah, Kiai Khalil Yasin yang baru saja telah memberikan tausiah, moga-moga rajâ manfaat èngghi. Ghi' buru tapangghi neng è Tebbuwân bân ghulâ. Molè tapangghi ambu kadâ' ju-toju. Ma' la molè kadâ' ghulâ mèkkèr. Kè apinda abdin kèya, dè. Daripada èpasalamet sareng para masyayikh sè laèn, sadhâjâ ghuru ngajhi sè samè èmoljâ'aghi sareng Allah, sahabat-sahabat Banser, jajaran pemerintah, kepala desa beserta perangkatèpon, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, alhamdulillah, Kè Khalil Yasin bân Kè Malik Sanusi bisa sami-sami hadir, èngghi. Kemarin yang lalu Kè Khalil nèka ghi' sakè', songkan. Pon ghulâ atanya, dâ' remma sè kalè penggung ma' sakè'. Ampon, Kè, insyaallah bârâs, Yai. Bâdâ ka'emma, ghulâ nyapo dâ' nèka. Bhunten, Kè, abdin ta' neng marsakè', karna mon neng marsakè' sobung sè onèng ka rumah sakit. Dhâddhi ghulâ pagghun neng è compo' mellè bânnya' rèng namoy ka'dinto iku. Lakona Kè Khalil nga' ghânèka. Nèka alhamdulillah pas bârâs èngghi. Ghulâ bisa hadir jhughân cè' sakalangkongnga. Bagi saya pribadi sangat senang. Kenapa? Karena nuansanya masih Syawal. Sekalipun mangkèn nèka pengajian umum dalam rangka peresmian Masjid Al Khairat, tapi paling tidak ghulâ bân biyân bisa saling minta sapora, èngghi. Selama tellasan sampè' mangkèn ghulâ ta' tapangghi bân panjhennengngan. Dari saya ucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am, sapora'aghi kaulâ èngghi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, maafkan kami, sapora'aghi. Nyapora, mbiyan? Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na biyan tellasan, saporana ngghi. Bân ghulâ tè'-dântè'an biyan jhâ' sènteran ka bengko. Mèlana mompong tapangghi. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Harapannya molaè dâri pangajiân dhâr padâ èsapora sareng Allah. Sabâb mon ngoca'a manossa nèka mastè andi' sala. Ghulâ bân biyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabhâr, yâ. Biyan manossa, kan? Nyaot, Pak. Ghulâ sial biyan mon ta' nyaot. Jhâwi napa Madhunten niki? Madhurâ, ngghi. Ngghi. Para hadir, para rabu, manossa nèka mastè andi' sala. Orèng towa ka ana', makè la orèng towa, bâdâ mastè salana ka ana'. Apa polè ana' ka rèng oto-, manto ka mattowa, manto ka mattowa, otabâ mattowa ka manto mastè andi' sala. Apa polè mantona ka mattowana. Jhâ' orèng rè sopan terkadang teppa'na lamaran tok romon manto. Oh, mon kateppa'an lamaran, masya Allah, sèngko' la mapan, no. Ghi' setrika dhâng-dhâng. Taghâna cocco'na parao masih neng adâ'. Èsoro ngakan, adâ' ta' dhuli ngakan. Kemma' tello ghârighi' mon ghi' lamaran, ècothèk, ècothèk, èghâris. Neng satompo' rè sè èkakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, Abah, kebiasaan, kan." Si, can tatangghâna, colo' carpak malolo na'-kana' rè bhender. Iyâ, jhâ' ghi' dhâddhi manto. Èsoro ngènom, udah banyak variasi minuman. Bâdâ air Aqua, ada kopi, ada teh, susu, lengkap mon ghi' teppa'na lamaran, do. Bahkan ada minuman yang menyegarkan. Larutan cap kaki tiga lengkap dengan Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman jhâ' ta' ènom bân manto. Apa, can? Ènom, Na', mon ta' apasa, Na'. Nèser embu'en wango'-congo'an molaè ghellâ'. Hanya menuangkan air Aqua, aèng sakonè' kemma. Ka gelas, ta' sampè' saparo. Di hadapan mertua, doa dinyaringkan. Wah, mon ghi' buru lamaran. Ngènom aèng, apa du'ana? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya'i wal mursalin. Can tatangghâna dhu sèpa' mon manto bâ'na satèya. Jhâ' kemma ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Arè mon berri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jâ dhâggi'. Iyâ, jhâ' laghi ta' èkennèng ana'na. Tapè coba jhâjhâl abâs. Pada saat anaknya sudah mereka dapatkan, perkawinan berlangsung. Akabin ollè sataon, 5 taon, 6 taon la andi' ana', apa iyâ manto jâ mon ngakan pagghun tello ghârighi'? Coba lihat. Karakter aslinya sudah mulai muncul. Lèma ghârighi' bâkrodhu', Pak. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto rè ka budi." 9 taon akabin èlang ila hadratin Nabil Mustafa. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' lèbât. Terbârâs manto sè nga' rè. Lakè ka binè ya dâ' iyâ kèya. Mon ghi' nyar-anyaran, ya Allah, diperhatikan baju dan semuanya. Lè', mon kotang jâ' alorsot sakonè' ka bârâ, Lè', langsung mellè, Lè'. Mon ghi' nyar-anyaran, alorsot sakonè', Lè', mellèyaghi kotang. Coba ya, ènyaè la sè po-seppo, sè la laju ko mantan. Tèghâr pegghâ' tello kalè ghi' èsambhung malolo. Èkomètè'è dengan dâ. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna masè rè lèlè'. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor." Sè nyaè la ta' patè sèpa' kèya la. Dho, la ta' osa bâddhâi marè la, bâ, ocol lè' sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sapora'an, èngghi. Lah, mangkèn dalam rangka peresmian masjid, alhamdulillah, masjid luar biasa mapan. Moga-moga nèka betul-betul akan menjadi kendaraan kita bersama kaangghuy paghi' maso' sowarghâna Allah. Carana mon terro maso' sowarghâ dâ' remma? Ayo, sebagai manusia, pabânnya' sokkor ka Allah. Èberri' cèthak bân Pangèran, ghânèka kan Allah sè aparèng, èngghi? Sè aberri' mata ka ghulâ bân biyân sèra? Sè aberri' lèsan ka ghulâ bân biyân sèra? Sè aberri' tanang? Sè aberri' soko? Bârâmpa mon mellè cèthak ka Pangèran? Coba pèkkèr. Iyâ, mon ta' èkèr-pèkkèr sakalè, dâ' sokor. Mata jiyâ bârâmpa mon mellè? Jhâ' ghânèka langsung bâdâ lahir, Pak. Nganalè, yâ. Jhâ' sampèyan mon ta' patè nganalè, mellè kacana tok, kacamata min, kaangghuy manganalè. Ghânèka pon jutaan kacana. Mon dengan gagang kacamatanya, pas cè' larang, bisa 7 juta, 11 juta. Kacana, jiyâ. Apa polè pas mellè matana sampèyan bârâmpa ka Pangèran? Apa ghunana kacamata mon dâ' matana? Kan padâ trek tadâ' mesin, jiyâ, berarti. Ghi napa bhunten? Mangkana mon bherri' mata, ayo pabânnya' ngajhi Al-Qur. Mestinya gitu. Èbherri' mata, ayo senneng ngabâs para alim ulama. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah la. Ghân ngolatèn. Kholil Yasin. Ngolatèn Kè Malik pas senneng, alhamdulillah. Rèya senneng è TV molaè ri'-bâri'. Neng YouTube yâ la dâteng. Pas nganalè sampèyan ngabâs, nyapcap aèng mata karena cintanya, dhunnya akhèrat daripada èpapolong neng sowarghâna Allah. Tetesan air matamu ibadah di hadapan Allah. Dhâddhi mon nangès, nondhu' nyapcap karena cinta, ghânjhârân. Tapè mon nondhu' ngèddhâ, iyâ nyapcap kèya dhâggi'. Jail-jail mereka. Duh, maènga' sè bâk paya rè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bherri' mata pabânnya' ngajhi Al-Qur. Arèya dhâng-ngadhâng ngajhi Qur'an 5 mennit, 5 mennit la nyapcap aèng mata. Can kompoy, ma' nangès, Bâ, ngajhi Qur'an, Bâ. Bânnè, Cong. Katondhu rè ko', Cong. Pas katondhu mon ngajhi Qur'an. Tapè coba kè'-lakè' mon ngabâs iyâ mandi'è songay, 4 jhâm ko' roko'an. Ollè pas bâdâ sè raddhin ngoca', "Ya Allah, sip rè, sip, sip." Can malaèkat èncola ka matan ko' paghi' orèng. Mangkana bu'-ebu' mon mandi'è songay, hati-hati. Tubuh perempuan itu menggoda. Jami'u badaniha, dari ujung rambut sampai ujung kaki, aurat mon rèng binè'. Rambut saja keluar dari kerudung, keluar, tello'an pa'-empa', ollè pas ètemmo bâdâ ra-mèrana, Bu. Can sè lakè', "Ya Allah, maènga' bâk buru masih orèng," Bu. Aro ron-rowen rèng binè'. Mangkana mon rèng binè' kodhu totop. Mangkana mon mandi ka songay, jhâ' akang-bengkang. Punggung perempuan itu menggoda. Apalagi di depan punggungmu, wahai perempuan. Menggoncang alam semesta. Lèndhu, mah, mon pas lonca' ka songay. Makè bâlâttang sap-nyapsap keluar. Yu. Cè' kèra nang-tennang, yu. Bânnya' rèng mancèng, Pak. Mon bânnya' rèng binè' mandi, Pak, ngetter pancèng ghi'-lagghi'. Aro bânnè bâli jhuko' robbhuwân dâri tabun, dâri tas. Mèlana para rabu sadhâjâ. Mon nè'-binè' kodhu totop, harus pakai baju teles. Mon kè'-lakè' beda auratnya. Bainas surrah war rukbah, dâri bujel ka to'ot. Totop è attasna bujel, totop bâbâna to'. Bughi rèng lakè' èbukka' ta' masalah. Kenapa? Karena punggung laki-laki tidak menggoda. Sapa? Sapa sè terro ka bughi rèng lakè'? Cè' sè èbukka' enga' bhungan sèngon ka bârâ' ka tèmor. Coma, mon mandi ka songay, aurat tetep diperhatikan, Pak. Sampèyan entar ka songay, lebbâr jiyâ jhâ' bukka' neng attasna songay. Sè bhender noro' bân bâr-lebbâr maso' ka dâlem, buru bukka' tampè. Bânnè pas èbukka' neng è tabun è attas. È tampè, pas èsabâ' attas bâto. Toronna ka songay, dhi'-endhi'en sè èparghem ghun pèra'. Pak, aurat bânnè neng satompo' è adâ' jârèya, Pak. Ma' mèn kem-tekkemman è adâ' malolo. Buri'en cè' celleng. Tatangghâna tèghâr ngoca', "Ya Allah, katonon bârâmpa kalè buri' rè, Pak? Ma' tèghâr tadâ' bârâna nanga' rè, Pak." Ghânèka ta' ollè, Pak. Totop kabbhi. Bânnè ghâbây ètekkem è adâ' malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka auratta mata. Begitu juga kita diberi mulut oleh Allah, syukuri. Mon èparèngè lèsan, pabânnya' maca sholawat. Èparèngè lèsan, pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Èparèngè lèsan, ayo berbicaralah baik. Ghânèka sokkor berarti. Andi' lèsan jhâ' aghibâ'ân tatangghâ, jhâ' abhânta'an bâ'-jhubâ'ân tatangghâ, apa polè afitna, ingat, mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Bibirmu adalah ketampananmu, wahai laki-laki. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Bayangkan ghi' lakè' mon lahir pas tadâ' bibirra, coba pèkkèr. Bibir jiyâ kan paparèng dâri Allah. Soghâ orèng kèng bibirra tadâ', coba. Ta' pas enga' omplong colo' jiyâ ngadhep kadâ'. Mangkana mon bherri' bibir, pabânnya' maca shola. Bibir jiyâ ètanya'aghina paghi' neng akhèrat. Bibirra bâ'na jiyâ beddheng karna apa? Apa beddheng karna maca sholawat? Apa beddheng karna dzikir? Apa bibir beddheng karna roko' Derno sè tadâ' pajek rowa bân arè? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana abâ' mon odi' pabânnya' maca shola. Iyâ, cem-macem sholawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ghânèka Asyraful Anam, Asyraqal Adibai, lanjhâng mon èbâca jiyâ. Ya, mon ngola' sè kèndhâ', ada shalawat tibbil qulub, ada shalawat fatih, ada shalawat nariyah. Silakan, palèng kèndhâ'ân shalawat, sallallahu ala Muhammad. Ghânèka palèng kèndhâ', pon. Otabâ shalawat khitab. Shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Gandeng bân shalawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka palèng kèn. Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka palèng kèndhâ'. Sè kèndhâ'ân polè, tadâ', pon. Muhammad, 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 Muhammad. Dâ' ghânjhârânna, ji. Bânnè shalawat, ji. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Sè la katondu', Mat, Mat, Mat. Sè dâteng Mat Ra'i bân Mat Ja'dun. Palèng kèndhâ' sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli. Bisa ghi' bhâreng, yuk. Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa. Semuanya tersehat, ngèrèng. Wa afiyat abdani wa shifaiha wa nuril wa dhiyaiha wa ala wa sahbihi wa. Ghânèka bâca. Sapa orèng sè maca shalawat sakalèyan, ghânèka èbâles 10. Mon bâca 10, èbâles 100. Mon èbâca 100, ghânèka dipastikan èbâles 1000. Mon maca 1000 empèyan bân arè, kana ma'i fil jannah, èkapolong orèng jârèya paghi' bân ko' neng è sowarghâna Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Ghulâ mon dâri compo' bân Dâbâsâ dâpa' Maisan, ta' sampè' ka Jember 1000, pon. Empèyan mon maca dâri dinna', Kalipenggung rèya, Jatiroto, palèng empèyan dâpa' ka Bangsal, pon. Otabâ dâpa' ka Ka'essa, pon. Tresno Gambar ghu 1000, pon. Mana èman, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Satu putaran tasbih 100. Bân orèng mon maca shalawat, muyassarun lima khuliqalah, akan dimudahkan oleh Allah. Napa sè kasulit bân empèyan, èpaghâmpang bân Pangèran. Mangkana empèyan mon andi' dhâghângan ta' patè lancar, pabânnya' maca shala. Èbhu mè' aghâng-dhâghâng, pas ta' patè lancar, nga' nèka du'ana, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad," dhek-dhek tello kalè dhâghângnga. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Dhek-dhek tello kalè, pas dhek-dhek polè, terakhir. Garus, garus, garus. Enga' sè en-maènan du'a rèya coma mandhi. Pola bâdâ janda-janda ta' dhuli paju lakè. Bâ marè bâdâna du'a. Èstona terro akabin, ma' ghi' dâ' sè alamar. Du'ana nga' ghellâ' ghânèka, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad," dhek-dhek monteng tello kalè. "Sallallahu ala Muhammad." Dâ' iyâ. "Sallallahu ala Muhammad." Dhek-dhek tello kalè. "Sallallahu ala Muhammad." Kèng ta' osa dhek-dhek polè. Garus, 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 ta' osa. Kan dâri bânnè dhek-dhek, cokop sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pabânnya' maca shala. Nga' nèka carana, la èberri' cètak ghibâ sujud ka Ghustè Allah. Shalatu wassalamu alaik. Arèya. Al-khairat. Arè mon bu-subu, dhing-adhing bu tarhim. Ya Imamal Mujahidin. Mon la nga' rowa, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu, ngaghâli, bânnè jâgâ pas ngala' sepèda dhâghâng-ghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sepèda ècèthak bi' sè toroy, gobis, pettè. Possa' bân kenthang è budi. Kacambo, Pak. Wis la, jâgâ. Mon sè binè' teppa'na tèdung, jâgâ, Dhi', jâgâ, Dhi', yu', solat, Dhi'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè', wallah, è dhunnya bân tang binè, Lè', paghi' di akhèrat aku pastikan, loh, kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Aghâliyâ' sè binè', "Aku capek loh, Mas." "Loh, kok capek, Dhi'?" "Dua kali kau banting aku tadi malam." Haram rompal bâdân ko', Mas. Yâ, bu, bâ'na nga' rowa, nga' sè bidhâr minsap-nyapsap ta' tokaron nga' rowa. Can sè lakè', "Abâ' engko' kan lakèna bâ'na, Lè'. Kan halal engko' apolong bân bâ'na, Lè'. Mon pas bâ'na ta' solat gara-gara engko' apolong bân bâ'na, Lè', berarti engko' menjadi penyebab ta' solat, dhusa ko', Lè'." Palos mon ka rèng binè', "Sayang, ayo bangun, sayang, yuk." Iyâ. Jhân melekko', pèkol ka jeddhing, Pak. Rèng binè' mon èpèkol biyasana persis kadhâl lo, Pak, tè'-kettè'an dâ' biyasa. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Ka', wallahi kaulâ bangga andi' lakè empèyan, Ka'. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Ka'. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nyapcap aèng mata sè binè', "Ka', kau bimbing aku menuju surga Allah, Ka'. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas ghâllu sè lakè' adâ'na jeddhing, "Ka', berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dhi'?" "Cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah." Pas ghâllu bân sè lakè', ètèrèt ka dâlem jeddhing bân sè binè'. Mèrrè polè. Adâ. Can sè binè', "Bâcana bhâjângnga, Ka'." "Enjâ', Lè', nutut, nutut." Nambâ polè. Jhâ' biyasana mon ta' mèrrè sakalè ghâgghâ' potakbir ngimamin sè lakè'. Allahu Akbar. Si. Ta' mèrrè sakalè, jhi. Tello kalè samalem. Allah. Nga' lajângan takaè. Sami'allahu liman hamid. Can mattowan, "Ya Allah, ma' kerètèng cantèng lakèna bâ'na jhi tèlè." Jujur, Èbhu, jujur. Èbhu, mon empèyan andi' lakè bisa ngimami solat, senneng napa bhunten? Yo, Èbhu, mon empèyan andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Ah, ngoca', "Bismillahirrahmanirrahim." Ghi' subuh lakèna ngimami. "Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin." Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, pas ta' patè tao ngimami. "Imamin, Ka'." "Iyâ, Lè'." Ah, nèkang bâbâjâ. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah dâlem sarong tang lakè." Mon abhâjâng nèkang arè kan bâdâ duwâ' kemungkinan. Kèpa' saparo otabâ bârâ saparo. Setelah takbir, Allah. Ruwet Islam mon ngarè. Bâdâ sè santai dâllu, terlalu santai, pabhâjângnga ro ta' santai. Allahu Akbar. Sami Allah. Allahu Akbar. Can malaèkat, rajâ otang orèng rè, Mas. Ètabâng bengkar masih mulai bâri' orèng. Sè palèng pelengngen, mon pas andi' manto ta' patè tao atakbir. Emban ngoca', "Imami, Cong." "Èngghi, Bâ." Emban la towa ro ghi' ding-duding bân mantona. "Paloros, Bâ, paloros." Can emban, "Loros bân sapa?" "Yâ, dâ' orèng sakalè." Ghi' ta' takbir la towa ka emban bân kompoyya. Mangkana sala takbir kompoyya. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can embana, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Thailand tang ana' rè." Wah. Salah maca ayat. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ emban neng. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amèn ancor. Rosak, rosak nga' rè. Mangkana ghulâ bân biyân kabbhi, mon bâdâ, coba terro andi' ana' cerdas napa bhunten? Terro andi' ana' alim, pènter napa bhunten? Mon empèyan terro sè alim, cerdas, pènter, ayo, kabâlâ. Empèyan mon aghârbâyâ ana', lakè binè, mon pon padâ terrona. Nèka diagnosa kedokteran, penelitian kedokteran. Sè lakè' jhât anapso, sè binè' jhât anapso. Lakukan. Anaknya ada tiga indikasi, dipastikan cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè das-cerdas ro orèng sè padâ terro, ro. Sè dheng-ghendheng ro ta' patè terro, kèng sa'-paksa'aghi berarti. Lemmot pèkkèrra. Jhâ' sè binè' ngèdhâ ghi' èco'-kèco' nga' rowa. Arè biyasana du-katondhuwân ana'na, Pa'. Èpasakola, ajhâilân è bangku. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Ngèdhâ malolo. Aro lanjhât ta' manjhât berarti. Otabâ sè binè' sè cè' terrona, sè lakè' cè' payana. Buru nebbhâng tebbur ghi' aghentang è ampèr. Katoju' bân sè binè' la watto-watto. Palang, Lè'. Potong, potong, ma' rè, Lè'. La arè biyasana lèng-langan, mon nga' rowa, Pa'. Ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor lagi. Mangkana, Bu, Ibu, mon terro sè cerdas, adhândhân biyân, yu. Mon bâdâ lakèna, jhâ' pasala. Jhâ' dhâng-kadhâng Bu, Ibu rè adhândhân mon entar ka pasar. Bâdâ napa bhunten? Ghun pèra' mellèya gobis rowa ka pasar, tèghâr pen-lipen. Aparfuman, mellè ko' ajâm. Bâdâ apa? Iyâ, akhèrra sè terro din-raddhinna ka sè binè', tatangghâna. Bhender napa bhunten? Kalowar aparfuman. Entar ka pasar, sala tèdung bân sè lakè', rèmason sè kèra paghi ka bâdân. Èghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Arè sè kadhâng mandi'ân ana' tapegghâ mengngè rowa. Mara kèdingngaghi, yâ. Mana-mana yang kira-kira dicium oleh suami, tolong kasih parfum. Karakter rèng lakè' rè ta' padâ, kè'-lakè'. Bâdâ orèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra binè, bâdâ. Molaè akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Tèghâr ngop-nongngop sè binè' ka gu-bângku. Iyâ, lè'èrra yu, parfum yu, mon cè' lè'èr malolo sè ècèyom. Bâdâ orèng lakè' sè cè' ta' endâ'ân ka lè'èr. Molaè akabin sampè' andi' ana' tello' mala. Ta' nyèyom lè'èr sakalè. Karakternya beda. Neng-sennengnga nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè dâ. Mon ta' èpènthang kalèncapna sè binè' ta' ngèdhâ. Èngghi pon dinah pon kalèncapna èberri' parfum. Bâdâ sè nongngep ka monteng malolo. Iyâ, montengnga parfumin. Èberri' bhântal ta' endâ' tèdung ka monteng malolo. Iyâ, mon ta' kowat kètèdhungi, kento'è kadâ' sakejjhâ' sè lakè'. Ta' osa ojhâ, sèngghâ dhibi'. Sampèyan cokop minta maaf, saporana, Ka'. Bom balistik meledak sementara, Ka'. Kè'-lakè' dâ' iyâ kèya, mon terro andi' binè sè raddhin, menggoda, ya anggaran kecantikannya harus ada, Pak. Jhâ' amèmpè kè'-lakè' andi' binè raddhin mon pas tadâ' anggaran kecantikan. Kenapa? Cantik butuh biaya. Kèdingngaghi kè'-lakè'. Skincare itu mahal, loh. Skincare itu mahal. Iyâ, mon beddhâ' pelèkkèran, modâ. 8.000 lè pa' bundu'. Sabâ' ka lèpèr, campor aèng, ro, Pa'. Tes-pètes, korap ka mowana sè binè', mella' karètè' potèna matan malolo. Sè lakè' roca' paghâr, "Ya Allah, pocong, pocong." Mangkana paraddhin, Bu, Ibu, paling tidak kasih anggaran loh, Pak. Setiap bulan itu minimal sekali masuk spa. Spa itu artinya apa? Masuk ke ruang. Kalau di spa itu biasanya nè'-binè' èlulur bâdânna, pas èlulur. Cèthak nè' èkrembat, nga' nè' èkrembat, mowarè ècèt-pècèt, alos pas. Dhâddhi èciom ro nyaman, pèpèna alus, bagus, dâ' iyâ rowa. Wah, èpangarè' rèng dinna'. Èpamolong tebbhu, iyâ ghâli bettessa, Pa'. Sè lakè' dung-tèdungan ètendhang bân sè binè' pagogor rowa ka ampèr. Maènga' Ronaldo masih bân lè' sè tèlè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana paraddhin sè binè', Bu, Ibu rè teppa'. Lipstik itu merah-merahkan. Sehingga sè lakè' ro Takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mala bibir ngoca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè'. Arè sido rè pasang. Bulukeddhâ matè rè bisa rè. Èpaghâdhung, èpakonèng emmas. Bulun matana jhi' palanjhâng, pas kampè' dhi, carapat dhi, meltas ka attas. Salabâdhâ sè lakè', dep-keddhebbhân terros. Can sè lakè', "Ya Allah, mènga' nodhâs dâ' budi bân lè', dhi." Senneng sè lakè', jit-ngejjit terros sè lakè'. Kor sè pasala bârnaèn, mon pas èpacelleng bulukeddhâ mata, mella' karè tè'-potè'na polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo kabbhi sè hadir, dhâri parèngna istiqomah ibadah, ènggi. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nadha bi fadlillah, asa nadha bi fadlillah, salatullah. Sareng. Ala Taha Rasulillah, salatullah. Ala Yasin Habibillah, ala. Sadhâjâ sè hadir dhâri parèngna ghâmpang rejhekkè. Terro ghâmpang rejhekkè. Iyâ, alako, mè', terro ghâmpang. Dimma bâdâ rèng ju'-toju' ghâghâri bakso. Iyâ, mon bakso ghâghâr bhender, karè angangen neng teras, kennyang, tèdung polè. Kerja dong. Ghulâ bân pèyan lahir, wallahi, ta' nyambi pa-apa, Pa'. Ghulâ bân pèyan lahir ta' merghem pèssè. Ghulâ bân pèyan lahir abhângkang, Pa', tidak membawa kain sehelai pun. Bhender? Bâdâ rèng dinna' lahir langsung asongko'an, bâdâ? Pènga' Spiderman dâ' iyâ. Karè matana war-lowaran, ko' atopong-topong. Pastikan lo bânnè songko'. Sè pakembu' ento noro' kalowar berarti ka dâlem. Abhângkang kabbhi. Arapa sampèyan mangkèn ma' pona kalambhiyân? Mara. Kan sampèyan lahir abhângkang. Ah, ma' bâdâ sè calana'an la. Ma' la ngangghuy kerudung, ma' la ngangghuy kalambhi. Dari mana kau dapatkan baju itu? Sementara Anda lahir itu telanjang. Anda mungkin menjawab, "Bo, saya beli, Ki Malik." Beli dari apa? Ya, dari uang. Dari mana kau dapatkan uang? Lako abdin, Ki. Kerja, Kiai. Ada yang jadi petani, ada yang jadi pegawai. Le, ternyata Allah Ta'ala nèka malahir kaulâ bân sampèyan kabbhi lewat apa? Sèttong, èberri' otak sampèyan, beri kecerdasan. Di sini tempatmu kaya itu, ya, neng otak, ya. Kan pacerdas dhâddhi orèng. Neng è dinna' mènta 1 juta bân arè, 100 juta bân arè, 1 miliar bân arè, di kecerdasanmu ini. Habibie, mantan presiden, Pak Habibie, bessè sè berrâ' èpèkol padâddhi pesawat. Salama odi'na Pak Habibie aghâbây pesawat, 364 pesawat. Onèng pèn règhâna pesawat sèttong, Syahrini baru-baru ini mellè pesawat pribadi, 800 miliar sèttong. Dhâddhi sakèng pèn pas bisa aghâbây pesawat, tello'an bhâi. Kan pon miliaran. Ghulâ entar ka Pontianak nompa' pesawat, bâri' onjhângan. Ghulâ dâri Bandara Juanda entar ka Soepandio, Bandara Pontianak. Nèka mon Lion palèng modâ, 800.000. Kalau Citylink itu 1.600.000. Kalau kita bawa Garuda Airways, itu mintanya 2.200.000 per orang. Ghulâ ngala' sè palèng modâ. 800. Bân ma' nyaèna ghulâ. Berarti 1.800.000. Naik ke pesawat Lion, possa' dâri adâ' ka budi, essèna 425 korsè, ro. Coba 800.000 kali 400, berapa sekali terbang? 320 juta, 800.000 kali 400. Sekali terbang, 320. Ghulâ tanya, "Dari sini mana?" "Transit sebentar, Pak Yai." Setelah turun semua, kita lanjut. Ke mana? Ke Jakarta. Jakarta, Bali, Yai. Saya tanya, "Berapa sih setorannya pesawat setiap hari? Ke maskapainya berapa?" "4,5 miliar, Yai." Dhâddhi, sampèyan mon andi' pesawat sèttong 4 miliar, mon tello'an, ta' lo 12 miliar bân arè. Karè ko'-roko'an. Oh, ghâbây lajângan, ta' rè. Soro ghâbây pesawat, ghâbây lajângan. Jiyâ sè nyangsangan ka bung-bungnga tatangghâ dhâ-ngadhâ. Aghâbây masalah bân arè. Mangkana dâ' remma carana, moghâ-moghâ kabbhi sè hadir èparèngè ghâmpang rejhekkè, ghi. Amin ya rabbal. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah, ta'alau wansuru lillah. Semuanya yuk. Salamullah ala, salatullah, salamullah ala Yasin habibillah, ala. Ter ghi' padâ lanjhâng omor èngghi? Lanjhâng omor sango ibadah ka Ghustè Allah. Ayo masjid ditempatkan media, lokasi tempat untuk bagaimana dialog kita kepada Allah, bhender. Lakè binè rèya mon terro rokon nyaman damai, tatangghâ terro rokon, ayo maso' ka masjid. Karena selesai sholat kita bersalam-salaman, damai, ta' kèra bâdâ tokar. Èngghi napa bhunten? Sè ghâbây katèdungan malolo masjid. Ka masjid akemmè, aghentang sèngghâ polè. Can malaèkat, "Abo, aghâbây pakemmèyan malolo masjid." Ghâbây tempat so. Arapa? Karna abâ' ghi' matèya, Pa'. Iyâ, mon ghi' odi' ghulâ bân empèyan soghâ nga' rèya. Nyabâna empèyan sè èangghuy empèyan mangkèn, itu bukan hak milik, tapi hak pakai. Paham, ghi? Errohna empèyan ghânèka hak pakai. Suatu saat kembali roh kepada yang punya, Allah Subhanahu. Adâ' empèyan sampon nyabâna èkala' bân Pangèran. Fisik empèyan kènè' nyamana mayyit, bah, bânnè manossa polè. Mayyit nè artèna bhâthang, mangkana pas èbhendhem orèng sè la matè. Kenapa? Bâu orèng nèka mon matè, Pak. Pas ta' èbhendhem, ghuru, busuk, membau. Sè bisa nyempen bâuna orèng, ya tana rèko, Pak, dengan kedalaman yang diatur oleh agama. Sè la matè pas dâ' règhâna, bâ, èngghi napa bhunten? Mon sapè matè, mon sapè matè, wallah, ya. Kolè'na sapè ghi' paju, Pak. Sakilo bisa 20.000. Mon dheng larang 30. Kolè'na sapè, èngghi napa bhunten? Coba mon empèyan matè. Sapa sè mellè kolè'na empèyan? Èghâbây hadra kolè'na empèyan. Pas teppa' ka buri, cè' celleng hadrana ta' lebur sakalè. Sè tabbur ta' patè nyaman monyèna. Ta' paju mon kolè' manossa, èngghi napa bhunten? Sokona sapè, makana ta' pernah sapatuwan, ta' pernah kaos, coba kettok kokot, ghântong è pasar, laris terjual habis. Ghi? Karna kokot manèka la dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kèkèl, campor soto, soto kèkèl. Ento' sè campor bakso, pos-pos kokotta nyaman. Lah, coba sè atu sapatu bhender, dal-sandal. Uji keberanian. Matè, kettok ghânto'na, Pak. Pèkol ka pasar, papolong bân to'na sapè pasar. Kemma ghârus to'na empèyan bân to'na sapè. Antos 5 mennit. Mon ta' buru bân sè dhâghâng, jhâ'-jhâ'. Ya Allah, ma' tot orèng ghântong nèka, na'. Nah, ko' empèyan sè la matè, Pak. Colo'en sapè, makè la ajhâilân, aosengngan, tapè sapè mon matè, kerra' bibirra, rebbus, bisa menjadi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Jhilâna sapè kalau dipotong, bestik lidah, separo lidah, 80.000. Larang colo'en sapè. Apa? Ma' ngebbhâs tang colo' kabbhi, ma' ta' nyaman? Ta' nyaman, eh. Empèyan masih colo'en Kè Malik, bhâi, ghun, empèyan. Makè la pidato bân arè Kè Malik, coba kerra' bibir rebbus, campor rojhâk, sapa sè ngakan? Colo'en kèyaè, ta' paju. Napa polè? Colo'en empèyan kabbhi, Pak. Mara sè ngebbhâs tang colo', mara colo'en dhibi' abâs. Mara tang dhi', mara sè abâs bân arè. Bunto'en sapè. Ekornya sapi, bunto'en sapè ro, mon matè, kettok, kerra', rebbus, sop buntut, Pak, makanan favorit di berbagai macam restoran. Bunto'en sapè, makè apolong bân jhâlâddhong. Ghulâ ka Malaysia, rè'-bâri'ân, èonjhâng ca-kanca Madhurâ di Damansara, Kayu Ara. Terakhir ghulâ di Petaling Jaya, PJS 4, Kuala Lumpur. Pa' arè èberri' teh tarik, maro canai, teh tarik, canai. Tèghâr bâk-bâk tabu' ko' neng dissa. Nyerro Upin-Ipin ta' tatemmo ko' dissa. Adu, adu, sè dâ' emma Upin ma' pas tadâ' neng. Awak bawa nih ke kedai, aku suka loh, sop buntut suka. Aku tengok nggak ada sop buntut. Mangkana obâ nyama dissa bânnè sop buntut è Malaysia, sup ekor. Sakerra' 20.000, tello kerra' 60.000, ma' rang-larang ghâllu bunto'na sapè. Ma' abbu' ghi, ghulâ ta' bân biyân. Kan sampèyan tadâ' bunto'na. Kè'-lakè' è lem sarong kan bâdâ kan? Bâdâ sè ghu'-tegghu' sarong ngabâs engko' bhâi. Kan bâdâ ngajhul ka adâ' jiyâ. Bunto'na nga' mik rèya. Asli bunto' jiyâ. Kèng ghi' ngadhep ka adâ'. Mon ta' parcajâ, pentel ka budi, kèpè' bâ coba. Bo, èkabâlâ tandhâ. Asli bunto' jiyâ, Pak. Ghi' tabâlik. Mon dhin sapè kan buluna bâdâ è bâbâ. Mon sampèyan ghi' nyangsang bâdâ è attas. Coba kè'-lakè' mon matè ra'-kerra' jârèya pas. Padâ dhâddhi sop buntut, palèng dhâddhi tello kerra'. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra'. Mon sè cè' rajâ bisa 11 kerra' jiyâ. Sabâ' ka tobung matabâr korèng, "Ya, sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakana? Jhâ' ghi' ta' èkella celleng abhetthong ajhi ta' tokar. Ta' paju mon dhin manossa. Mangkana Allah dalam hidup tidak menilai ketampananmu. Allah tidak menilai kecantikanmu. Allah tidak menilai pangkat jabatan dan harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Moga-moga sadhâjâ sè hadir ter ghi' lanjhângnga omor. Èsapora dhusa sareng Allah, menjadi orang yang husnul khotimah. Angka' tanang, yuk. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah, salatullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Sadhâjâ sè hadir, moga-moga èparèngana tekka hajhât. Sadhâjâ sè hadir, moga-moga elli ètotta'na barokah sareng Allah. Masjid akan menjadi kendaraan kita masuk surganya Allah. Istiqomah ibadah kabbhi. Ala hadhihi niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ngèrèng adu'a ter tekka hajhât. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam. Salamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan dirinya, selamatkan keluarganya dari berbagai macam bencana-bencana-Mu, ya Allah. Selamatkan dari wabah penyakit, selamatkan dari angin puting beliung, selamatkan dari gempa, karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Sapora'aghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Sè sompek pajembhârraghi, ya Allah. Sè rajâ otang, mudah-mudahan dimudahkan nyerra otangnga, ya Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, kabulkan hajatnya, ya Allah. Yassir lana, ya Allah, kulla asir. Yassir lana, ya Allah, umurad dunya wal akhirah. Yassir lana, ya Allah, ziyaratal haramain, ziyaratal Makkatal Madinah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Saka'ènto bisaos, ghulâ ista'dzin langsung apinda jhughân dâ' ka Jember. هدانا الله وإياكم، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.